Áslaug Telma Einarsdóttir, sem sagt var upp hjá Orku náttúrunnar síðastliðið haust, hefur stefnt fyrirtækinu fyrir að hafa mismunað henni í launum á grundvelli kyns og fyrir ólögmæta uppsögn. Makrílkvóti verður aukinn verulega og verður heildarafli 80.000 tonnum meiri en sérfræðingar ráðlögðu. Ráðherra segir það óábyrgt en ein þjóð geti ekki tekið ábyrgð á ofveiði. Ítrekaðar tilraunir til að velja arftaka Jean-Claude Juncker, forseta framkvæmdastjórnar Evrópusambandsins, hafa engu skilað. Leiðtogar aðildarríkja hittast í Brussel á morgun og reyna að komast að samkomulagi. 50 metra háir klettar gægjast nú fram vestast í Grímsvötnum eftir að hafa verið huldir jökli í hálfa öld. Jarðeðlisfræðingur segir að þetta skýrist af aukinni eldvirkni og jarðhita. Maður alltaf að glíma við sjálfan sig, segir elsti keppandinn á landsmóti UMFI í Neskaupstað. Hann er 102 ára gamall, nýhættur á skíðum og leggur nú alla áherslu á golf. Gott kvöld. Áslaug Telma Einarsdóttir, fyrrverandi forstöðumaður einstaklingsmarkaða hjá Orku náttúrunnar, hefur stefnt fyrirtækinu fyrir að hafa mismunað henni í launum á grundvelli kyns og krefst jafnframt bóta fyrir ólögmæta uppsögn. Orka náttúrunnar, sem er dótturfyrirtæki Orkuveitu Reykjavíkur, hafnar báðum kröfum Áslaugar. Áslaugu Telmu var sagt upp störfum í september í fyrra eftir að hafa að eigin sögn marg ítrekað kvartað undan framkomu yfirmanns síns og þáverandi forstjóra ON, Bjarna Más Júlíussonar. Bjarna var í sama mánuði sagt upp vegna óviðeigandi hegðunar við samstarfsfólk. Máli vakti mikla athygli í fjölmiðlum. Bjarni Bjarnason, forstjóri OR, fór á eigin ósk í tímabundi leyfi vegna málsins á meðan rannsókn færi fram innan Orkuveitunar, en hann hafði verið gagnrýndur fyrir aðgerðaleysi. Í lok nóvember var niðurstaða úttektar innri endurskoðunar Reykjavíkuborgar á vinnustaðamenningu og tilteknum starfsmannamálum fyrirtækisins kynnt. Samkvæmt henni var uppsögn Áslaugar réttmætt, sem og uppsögn Bjarna Más. Í kjölfarið ákvað stjórn OR að framlengja uppsagnarfrest þeirra 2 mánuði. Eiríkur Hjálmason, upplýsingafulltrúi OR, segir að fyrirtækið hafni báðum kröfum Telmu og lögmanni fyrirtækisins hafi verið falið að taka til varna. Í yfirlýsingu sem fyrirtækið sendi fréttastofu kemur fram að í stefnunni séu laun Áslaugar Telmu borin saman við laun eins karlkyns stjórnanda í stöðu forstöðumanns hjá fyrirtækinu, en samanburði sleppt við aðra forstöðumenn jafnt karla sem konur. Jafnframt segir að mismöndu kjör þessara tveggja hafi átt sér málefnalegar ástæður sem Áslaug hafi fengið skriflegar útskýringar á. Áslaug vildi ekki veita fréttastofu viðtal vegna stefnunar í dag og vísa á lögmannsinn Sigur G. Guðjónsson. Hann vildi heldur ekki tjá sig málið í fjölmiðlum. Íslendingar taka sér stærri hlut af makrílafla í Norður-Atlantshafi en áður, samkvæmt nýrri reglugerð sjávarútvegsráðherra. Ráðherra segir veiðar umfram ráðleggingar sérfræðinga óábyrgar en það sé óásættanlegt að ein þjóð þurfi að taka ábyrgð á ofveiði þegar aðrar þjóðir auki sinn hlut. Makrílkvóti íslenskra skipa verður aukinn úr 108.000 tonnum í 140.000. Reiknað með að heildaraflinn verður 80.000 tonnum meiri en sérfræðingar ráðlögðu. Íslensk skip munu við að 16,5% af áætluðum heildarafla Íslands, Noregs og Færeyja í stað sama hlutfalls af heildarkvóta. Við erum búin að vara við þeirri umframveiði sem hefur verið alveg síðasta áratug. Við höfum verið heppin með nýliðun. Það er hins vegar sú staða uppi að stofnin er á niðurleið og það er með þessu atferli ekki bara Íslendinga heldur allra veiðiþjóða að veiða svona langt umfram ráðgjöf. Þá leiðir þetta auðvitað fyrr eða síðar að því að stofnin fellur og veiðar verða dregnar verulega saman. Íslensk stjórnvöld taka ákvörðinina einhliða þar sem þau hafa ekki átt aðelda samningum skiptingu makrílkvóta í Norður-Atlantshafi. Þeir sem að vinna við að gefa ráð eru aldrei sáttir þegar að ákvörðin er tekin sem fram yfir. Hins vegar má segja að maður geti skilið þessa ákvörðin í ljósi þess hvernig ástandið hefur verið allt frá því að makrillin fór að koma inn í okkar lögsögu árið 2007. Frá 2008 hafa íslensk stjórnvöld verið að reyna að komast inn í samkomulag og okkur hefur verið haldið þar utan. Sjávarútvegsráðherra segir ákvörðinina tekna vegna þess að ekkert hafi þokast áfram samningum nýtingu stofnsins.
Íslendingum hafi lengi verið haldið utan við samningana og meðan aðra þjóðir hafi aukið sinn hlut. Ég finnst bara einhverjum komið nóg af því háttalagi. Það þýðir þó ekki það að við munum bara sitja út í hotni. Við munum hér eftir sem hinga til vinna því að heilum huga að reyna að ná að heildar samkomulagi því að það runni bráð nöðsynum þess að þjóðir náðu saman. En þú telur ekki óábyrgt að veiða umfram ráðleggingar? Ég tel það í grunninn óábyrgt en það hins vegar algjörlega óásættanlegt að ein þjóð taki á sig ein ábyrgðin af því. Leiðtogar Evrópusambandsríkja hafa ekki getað komið sér saman hver eigi að taka við af Jean-Claude Juncker, forseta framkvæmdastjórnar ESB. Ítrekaðar tilraunir til að ná saman hafa engu skilað. Forseti framkvæmdastjórnarinnar hefur talsverð völd innan sambandsins. Hann leggur til lagafrumvörp, fylgist með því að Evrópulögum sé framfylgt og einnig hann fulltrúi sambandsins við gerð alþjóðlegra samninga. Launin fyrir þetta eru 300.000 evrur á ári. Eða 42,5 milljón ásamt fríðindum. Juncker hefur gegnt embættinu frá 2014 og lætur á störfum í október. Leitina eftirmanni hans hefur gengið brösulega. Leiðtogar aðildarríkjanna 28 þurfa að koma sér saman útnefningu sem meiri hluti Evrópuþingsins þarf svo að samþykja. Þau eru nokkur sem eru sögð koma til greina. Hinn danska Margrethe Vestager sem samkeppnisstjóri ESB, Manfred Weber, leiðtogi Evrópska þjóðarflokksins og Frans Timmermans sem varaforseti framkvæmdastjórnarinnar. En hvorki leiðtogarnir né Evrópuþingið hafa sammælst forsetaefni. 4 klukkustunda leiðtogafundi sem fór fram í síðustu viku lauk án niðurstöðu. J'ai constaté avec un certain plaisir, amusement, satisfaction, oui, bonheur, qu'il semble qu'il n'est pas très facile de me remplacer. Reynist það vonlaust að koma sér saman einhver þeirra sem hafa gefið kost á sér, gæti þurft að finna svokallaðan málamiðlunar frambjóðanda. Þar hefur Angelu Merkel, kanslara Þýskalands, borið á góma. Hún hefur þó sagt að hún hafi ekki áhuga. Svo Juncker ekki svo eini sem að láta af störfum. Donald Tusk, forseti leiðtogaráðsins, einnig að hætta á samt 3 öðrum háttsettum embættismönnum innan sambandsins. Á morgun verður haldin annar leiðtogafundur í Brussel, þar sem vonast til að eftirmaður Junckers verði fundin. Allt tiltækt liði slökkviliðsins á höfuðborgarsvæðinu var kallað út á 9. tímanum í morgun vegna elds á annarri hæð timburhús við stýrimannastíg í Vesturbæ Reykjavíkur. Íbúðin var mannlaus, en annars staðar í húsinu var fólk í fasta svefni. Engum varð meint af því að vökulir nágrannar gerðu íbúðunum viðvart. Vel gekk að slökkva eldin sem kviknaði líklega út frá rafmagni í forstofu húsins. Tæknideild lögreglunnar hefur tekið við vettvanginum. Formaður skipulags og samgönguráðs Reykjavíkurborgar útilokar ekki að leggja nýtt deiliskipulag við Elliðaárdal í íbúakostningu. Hollvinasamtök Elliðaárdals telja framkvæmdir á svæðinu raska dýrmætu útivistarsvæði. Nýtt deiliskipulag fyrir stekkjarbakkan við Elliðaárdalinn var samþykkt í vikunni. Skipulagið gerir á fyrir mikilli uppbyggingu í dalnum til að mynda á að reisa 4500 fermetra gróðurhvelfingu og þá gert ráð fyrir uppbyggingu fyrir garðyrkjufélagið og búsetu úrræði fyrir velferðarsvið. Okkur fyrst að koma svona hálfpartinn aftan að okkur með þessari ákvörun því að hér var fyrst talað lítið fallegt hús eins og menn sögðu, 1500 fermetra biódóm, en svo þegar ákvörun liggur fyrir núna þá erum við að tala 43.000 fermetra tæpa sem úthlutað í lóðum hérna á þessu svæði. Þetta 2,5 lögatarsallir sem á bara henda hérna í dalinn og ekkert smá magn. Hollvinasamtök Elliðaárdalsins vilja kæra nýja skipulagið og segja uppbygginguna raska einum af fáum grænum svæðum sem eftir í borginni. Þetta raskar því ekki að öðru leyti en öll önnur uppbygging raskar sínu umhverfi meðan hún á sér stað. Þetta svæði nú þegar mikið raskað. Það að segja stekkjar bakkinn. Hér erum við staddir í því svæði sem kallaði raskaða svæði sem þessi aldin biódóm á að vera á. Þetta kalla ég ekki raska svæði. Það ekkert svo mikið eftir á grænum svæðum í Reykjavík. Hollvinasamtökin hafa kallað eftir íbúakosningu málið. Sigurborg segir vert að skoða það. Það bara allt í lagi að skoða það. Mér finnst það bara mjög eðlilegt ef að það kemur fram mjög mikill vilji til þess og íbúar vilja fá að segja sína skoðun, þá mjög mikilvægt að slík kosning verði haldin. En það skiptir öllu máli að fá fram þann vilja, þar að segja, það mjög stór hópur, því að það líka stór hópur sem vill fá þessa uppbyggingu. En klíma Evrópubúar við brennandi hita vegna hitabylgjunar sem geisað hefur í álfunni síðustu daga.
Slökkvilið á Spáni hefur náð tökum á stórum hluta gróðurelda sem kviknuðu í norðaustur hluta landsins. Rauð viðvörun er enn í gildi á sumum svæðum vegna veðurs en hiti fór yfir 40 gráður í dag. Í gær var tilkynnt nokkur dauðsföll en ekki hafa fleiri tilkynningar borist í dag. Það var heitasti dagur ársins í Bretlandi í dag þegar hiti mældist alltaf 35 gráður. Yfirvöld á Ítalíu saka skipstjóra björgunarskipsins Sea-Watch 3 að reyna að sökkva lögreglubáti. Hún var handtekin á Ítalíu í gærkvöld eftir að hafa siglt skipi sínu til hafnar með 40 flóttamenn í trássi við bann ítalskra stjórnvalda. 53 flóttamönnum var bjargað á Miðjarðarhafi borð í Sea-Watch 3 við strendur Líbíu fyrir rúmum tveimur vikum. Næsta öruggahöfn var á ítölsku eyjunni Lampedusa og stefnan því tekin þangað. Stjórnvöld á Ítalíu neituðu að taka við fólkinu, utan 13 sem var leyft að stíga á land vegna aldurs eða heilsufars. Eftir 17 daga á sjó sagði skipstjórinn að andlegt og líkamlegt ástand fólksins væri svo slæmt að ekki væri hægt að bíða lengur. Hún ákvað því að sigla í höfn og var handtekin leið. Ítölsk stjórnvöld saka skipstjóranum að sigla vísvitandi á bát landamæralögreglu. Questo è un atto criminale, un atto di guerra. Arrestata la signorina che ha detto sono bianca, ricca e tedesca e quindi non so come occupare il mio tempo, cosa faccio? Cerco di affondare una motovedetta della Guardia di Finanza con degli agenti a bordo. Yfir 70 milljónir manna voru á flótta á síðasta ári. Á hverri mínútu neytust 25 manns til þess að leggja á flótta. Frá aldamótum hafa 36.700 flóttamenn látist á Miðjarðarhafi. Þar af tæplega 2.300 á síðasta ári, samkvæmt nýrri skýrslu frá EOM, Alþjóðastofnunum fólksflutninga. Það jafngildir næstum íbúafjölda Hveragerðis. There are probably over 100,000 people around the world still not knowing did my brother, sister, father, mother, daughter, son, did they die? Is it confirmed? If they died, where are they? Guðmundur Ingi Guðbrandsson, umhverfisráðherra, staðfesti í dag stækkun Vatnajökulsþjóðgarðs. Með stækkuninni bætast 560 ferkilometrar við þjóðgarðinn, herðubreið, herðubreiðarlindir og hluti Ódáðahrauns, en þar meðal annars að finna fjöllin Kollóttudyngju, Eggert og Bræðrafell. Með því bætist 0,5% landsins við þjóðgarðinn, en fyrir voru 14% landsins innan þjóðgarðsins. Guðmundur Ingi segir að stækkunin sé mikilvægt skref í náttúruvernd og þáttur í að uppfylla kröfur vegna tilnefningar Vatnajökulsþjóðgarðs á heimsminjaskrá Sameinuðu þjóðanna. Vegna aukins jarðhita og eldvirkni í Grímsvötnum gæjast nú undan jöklinum klettar sem ekki hafa sést í hálfa öld. Jarðeðlisfræðingur býst við að enn meira af klettabeltinu komi fram á næstu árum. Grímsvötn liggja í vestanverðum Vatnajökli og eru virkasta eldstöð landsins. Þar hefur eldvirkni og jarðhiti aukist síðustu áratugi sem bræðir jökulinn. Klettarnir uppgötuðust í vorferð Jökla rannsóknarfélags Íslands en þeir eru í vesturhluta Grímsvötna. Og nú eru að koma í ljós klettar sem við hefum svona vonast til að fara að sjá sem að hurfu jökul fyrir svona 40 til 50 árum. Þegar jökullinn gekk fram yfir svæðið og þetta er semst afleiðing af því að eldvirknin hefur aukið svo mikið í Grímsvötnum. Magnús Tumi segir bráðnun jökulsins á þessu svæði ekki skýrast af loftslagsbreytingum, heldur fyrst og fremst af auknum jarðhita. Hefur verið að tala saman fyrir 25 árum, 20 árum, þá myndu ég segja þér að þetta þýðir þá það að Grímsvötnarhlaup munu fara stækkandi, en það sem gerðist líka á þessu sama tímabili, þegar jarðhitinn færði sig líka til, þannig að vatn rennur nokkuð stöðat út úr Grímsvötnum og safnast ekki fyrir eins og það gerði alveg fram til 1996 og þessum erum við eiginlega hægt að sjá Grímsvötnarhlaup. Klettarnir verða rannsakaðir frekar þegar þeir verða komnir lengra upp úr jöklinum. Þetta er partur af svona eiginlega öskju brún, þetta eru brattir klettar og það sem sýnilegt núna af þeim stærsta, það kannski svona 50 metra hár klettur. Ef þetta heldur áfram að þá verður þetta fara stækkandi og við fundum sáum klett á þremur stöðum. Og þetta eru klettar sem ekki eru konur í ljós sem að hlutu nöfn á 70 áratugnum sem heita Debill og Mósar, þeir eru ekki ennþá konur en vonandi fara að sjást bráðum. Ég vona að ég fái að ráða hvenær ég hætti, segir Bjarni Haraldsson, kaupmaður á Sauðárkróki,
sem hefur staðið vaktina í 60 ár. Aldar afmæli verslunar Haraldar Júlíussonar var fagnað í dag. Verslunin sem Haraldur opnaði við Aðalgötu árið 1919 er rótgróin þáttur í sögu Sauðárkróks og um leið minnisvarði hverfandi viðskiptahætti. Bjarni hóf störf í lok 7. áratugarins og tók við rekstrinum þegar faðir hans féll frá 1973. Ég náttúrulega aðlist upp fyrir búðina og það náttúrulega mikið breyting á að þegar ég mann eftir mér og þá var allt, allt og aðra sem var ég. Hveiti, heilhveiti, strásykur, hrísgrún, kandis. Þetta var allt í skúffum. Skúffurnar eru enn á sínum stað eins og reyndar flest annað. Bjarni stendur vaktina og selur einhver matföru, fatnað, bílavörur og dælir bensíni á bíla. Hefur aldrei komið til greina að fara að gera eitthvað annað? Nei, bara þetta. Góðan daginn. Hann segir reksturinn hafa gengið upp og ofan, peningar séu ekki allt en samskiptin gefi honum mikið. Hann er upp á búðum minn, hann spenna. Já, hvað er svona gott við þessa búð? Það er svo persónulegt og fínt. Búð og flott, gott að verslega hann. Þótt samkeppni hafi aukist, halda margir tryggð við verslunina og eru nokkrir fastakunnar. Já, en þeim fækkar. Það er ekki með svo... Þannig vörur, því er ekki mjólk eða kjöt eða svoleiðið. Sko. Bjarni, sem verður nýræður á næsta ári, segist ekki hafa grunað að verslunin yrði 100 ára í hans tíð, en hann er heilsurhaustur og ekki víst hvenær hann sest í helgan stein. Ég er bara ekkert hugleysa. Ég var að heyra utan að mig að ég þarf að hætta. Nú? Ég er sem dæði börnir mínu sem haft þér eftir, en ég hef ekkert nefnt neitt hvernig hætti. Ég vona að ég hafa ráða því sjálfur. Ég takka fyrir. Já, sem er reyðin. Og hafðu góða helgi. Já, takk sem er reyðin. Skordýr, fuglar og plöntur eru meðal lífvera sem eiga heima í Laugardalnum í Reykjavík en þar fór í dag fram svokölluð lífveruleit. Í lífveruleitinni geta gestir grasagarðsins, kynst hinu villta lífríki Laugardalsins og hefur Reykjavíkuborg útbúið verkefnablað til að fara eftir. Tilgangurinn er bara að vekja athygli á lífríkinu sem leynist hérna alls staðar kringum okkur. Opna augun, taka eftir hlutunum sem maður þarf sem mikið að leita langt til að finna ýmislegt spennandi. Velta við stein, það getur leynst jafnsmiður, kíkinn í runna og sjá hunangsflugurnar, hlusta fuglana og svo framvegis. Verkefnablaðið verður aðgengilegt á staðunum allan júlímánuð og getur fólk þá komið hvenar sem er til að kanna lífríkið. Náttúruáhuga fólk af yngri kynslóðunni var áberandi í grasagarðinum í dag. Hvað heitir þú? Bella. Og hvað heitir gömul? Fjögurdada. Og ert þú búin að finna einhver skordýr? Já, könguló. Hvað sást hana? Hér. Við finnum gull könguló á steini. Já. Og ég sagði mamma og pabba og Huldu og pabba allan. Svo báðið var Hultans En gull kóngulóan, hún fór og en pabbi sá líka sko kóngulóan. Elsti keppandinn á landsmóti UMFI í Neskaupstað er 102 ára gamall og hefur í seinni tíð hrifist af golfi. Á mótinu, sem er fyrir 50 ára og eldri, keppa helgina 300 keppendur af öllu landinu í greinum sem reyna á allskyns hæfileika. Pönnukökubaksturinn er hvað vinsælæstur hjá áhorfendum. Keppendur byrja allir með 150 grömm af hveiti og svo kemur í ljós hvað verður úr því. Dómarar fylgjast grant með og dæma líka hvernig gengur að halda hreinu í kringum pönnuna. Ingibjörg Helga frá Selfossi er þraut reynd í þessari grein. Þetta sé bara galdurinn á að gaman af þessu og bara finna sína góðu uppskrift og reyna að fylgja henni. Bara að gera að gaman. Það getur allt líka. Eins og þú dábyggil búin að sjá hérna í dag. Það var ekki annað að sjá en að Lomber spilararnir hefðu gaman. Alla vega var mikil innlifun í spilamennskuna. Já, það er alltaf að hýta í þessu, það er aða skemmtunni. Allt lagt undir. Minn? Nei, þetta er ekki þig. Nú, já. Keft var í fjölda íþróttagreina og í ákveðnum aldursflokkum. Í sundi 70 til 74 ára sigraði Ómar Valdimar í öllum þremur greinum sem hann tók þátt í. Ég stunda reglulega sund og hef búin að gera nokkuð lengi og bæði í sundlögum og sjósund. Sýnti frá við í landir, ég var 70 til efni þess. Hreyfingin skiptir alltaf máli og við eigum aldrei að hætta að hreyfa okkur, alveg sama hvað við verðum gömul. Og að halda sér í einhverju hreyfingu er ótrúlega mikilvægt
og að það geta komið á svona mót og haft gaman. Elsti keppandinn er heimamaðurinn Stefán Þorleifsson. Hann verður 103 ára í ágúst. Stefán er fyrrum íþróttakennari og hreyfir sig á hverju morgni. Ný hættur að stunda skíði og sund en hefur snúið sér að gólfi og í dag var hann að búa sig undir keppni í púti á morgun. Og hafa þægilega íþrótt fyrir hvert sem er, þannig að þarf ekki að hafa mikla líkamlega getu til þess að hafa yndi af því að stunda þessi íþrótt. Maður er alltaf að glíma við sjálfan sig, að gera aðeins betur en síðast. Maður veit alveg hvað maður á, við hvað maður á að miða, hvað mörg högg maður á að miða til þess að maður geti mælt þessi góður ringur. Og það var veðri. Norðaustlæg átt á morgun, strekkingur norðvestan til en annars hægari vindur. Skúrir syðst á landinu og austanlands en bjart með köflum vestanlands. Hiti 5-15 stig, svalast norðaustanlands en hlýjast suðvestanlands. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið á eftir íþróttunum, en nú eru línur farnar að skýrast á HM í fótbolta í Frakklandi og ljóst hvaða lið leika til undanúrslita. Við skulum sjá hvað Haukur Harðarson verður með í íþróttum kvöldsins. Holland og Ítalía og Svíþjóð og Þýskaland börðust tvö síðustu sætin í undanúrslitin í dag. Það var hart tekist á í hitanum í Frakklandi. Megan Rapinoe var hetja Bandaríkjanna þegar hún skoraði bæði mörkin í 2-1 sigri á Frakklandi í stórleiknum í París í gærkvöld. Gestgjafarnir eru því úr leik á HM. Íslandsmetið í 100 metra spretthlaupi kvenna var 15 ára gamalt en í dag var það svo slegið tvisvar á innan við 2 klukkutímum. Og þá ætlum við að fara yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. Áslaug Telma Einarsdóttir, sem sagt var upp hjá Orku náttúrunar síðastliðið haust, hefur stefnt fyrirtækinu fyrir að hafa mismunað henni í launum á grundvelli kyns og fyrir ólögmæta uppsögn. Makrílkvóti verður aukin verulega og verður heildarafli 80.000 tonnum meiri en sérfræðingar ráðlögðu. Ráðherra segir það óábyrgt, en ein þjóð geti ekki tekið ábyrgð á ofveiði. Ítrekaðar tilraunir til að velja arftaka Jean-Claude Juncker, forseta framkvæmdastjórnar Evrópusambandsins, hafa engu skilað. Leiðtogar aðildarríkja hittast í Brussel á morgun og reynaðu komast að samkomulagi. 50 metra háir klettar gægjast nú fram vestast í Grímsvötnum eftir að hafa verið huldir jökli í hálfa öld. Jarðeðlisfræðingur segir að þetta skýrist af aukinni eldvirkni og jarðhita. Þessu fréttatíma er lokið. Næstu fréttir verða sagðar í útvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn ru.is er uppfærður allan sólarhringinn. Við segjum þetta gott í bili. Verið þið sæl.